Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went i tikkelt nniḍen ɣer srid akini Bedemma, un spécial, ar d-nuɣal ɣef tilɣuɣa n tmurt wis 16 ass-akini, anda d-llant kra n temliliyin ass-agi n wass n lǧemɛa, 5 meɣres 2021, gar-asent tin n JSK akked Lmulud, akked l'Olympique Lemdeyya, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Timliliyin, donc, i d-yellan ass-akini, ma tebɣam ad tent-id-nebder yiwet ar tayeḍ, Lwidad n Tlemsan texdem sin yiswiyen ɣer sin, nettat d Magra, CS Constantine terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, Biskra terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'Entente de Sétif, Relizane terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Belɛebbas, ma la JSK, akka wen-id-nniɣ, sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ, donc i terbeḥ ass-akini zdat Lemdeyya. Surfet-iyi kan ad d-kurijiɣ le score akini, surtout n la JSK. Deg uḥric amezwaru, Ḥemrun yewwi-d iswi, umbeɛd deg uḥric wis sin, surfet-iyi, voilà. Deg uḥric wis sin, la JSK, donc, yewwi-d Ben Ɛebdi, donc, d netta i d-yewwin iswi wis sin i s terbeḥ la JSK di dqiqa tis 90. Lweqt-nni i nenwa, yekra winna uherwel belli imahat timlilit ad tfak yiwen yiswi ɣer yiwen. Taggara, sur un coup franc, un bolide n Bibɛid, yexdeɛ aɛessas n l'Olympique n Lemdeyya. Terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, tettkonfirmi de plus en plus terbaɛt akini leqdic-ines, niveau-ines, tettban-d belli yettali. Xas akkenni, ass-akini nwala l'Olympique Lemdeyya turar mliḥ, turar, teddufaɛ ɣef yiman-is, u terrati aṭas les occasions, iḥudd Rebbi terrati-ten, wama tiyi, tiyi ula d nettat tezmer ad d-tawi. Ad d-nini kan d acu, anwa akkit i d-yekkan ass-akini, ma tebɣam ad d-nefk kan la composition de l'équipe, la JSK, yella yekka-d Ben Buṭ, Ayt Ɛebdeslam, Tizi Buɛli, Suyad, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, akka d-tettwalim dakini, Rayaḥ, Ben Cɛira, Ḥemrun, Buleḥya akked Ben Sayeḥ. Les remplaçants, yella Ḥadid, Cixi, Lɛurfi, Bunwa, Ṭubal, Mebarki, Kilongalonga, ma d le coach, bien sûr, Denis Lava, ayen i d-yerran lwelha, nwala Ḥemrun, ass-akini yurar pratiquement timlilit merra. Pratiquement, donc, akka t-id-nwala, jusqu'à mi tura, mazal ur vérifier akkit les données. Donc, ayen diɣenni i d-yerran lwelha diɣenni, Ben Cɛira i t-nwala yenḍer cwiya, une blessure, donc, ncallah kan salamat, d wakini kan i nezmer ad d-nini. Mazal tilɣuɣa tettkemmil azekka, ma tebɣam ad d-nefk akkagi le tableau, ass n ssebt ad turar Cclef, ad d-terzu ɣur-s Ɛin Mlila. Le PAC ad d-terzu ɣur-s l'USMA. La JSM Skikda ad d-terzu ɣur-s l'MCO. Ma d les matchs reportés, Bordj Bou Arreridj contre Lmuludya n Lezzayer, CRB akked la JSS Ṣawra. Voilà. Akken teẓram diɣenni, deg yiḍ akini, ɣef ass-akini, deg yiḍ akini, ɣef 8 n yiḍ, ad d-tili temlilit n CRB, bien sûr, d wexṣim-is di la Ligue des champions africain. Donc ass-akini diɣenni ad yili match ara iṣeɛben ɣef le CRB. Voilà, donc normalement ad turar, ma ur ɣliṭeɣ ara, nettat d Mamelodi, mačči Mamelodi, xaṭi mačči Mamelodi, surfet-iyi, ad turar ass-akini nettat d Lhilal n Sudan, Lhilal n Sudan, di Sudan. Donc d timlilit ara d-yilin deg unnar n 5 juillet ɣef 8 n yiḍ. Voilà, ad tili donc CRB akked Lhilal ara d-yili ass-akini, neḍmeɛ, nettmenni-as bien sûr i CRB bac ad yerbeḥ. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, i tikkelt nniḍen, la JSK, tarbaɛt n la JSK tettali deg wazal, d ayen mebla ccek ara tt-iɛiwnen ad taẓ ar zdat, wa tt-ḥemmlen de plus en plus les supporters, ula d les indécis, balak ad tt-ḥemmlen, d ayen i nettmenni. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc terbeḥ la JSK tikkelt nniḍen ass-agi timlilit-ines contre l'Olympique Médéa. C'est une équipe teǧhed mliḥ. Ci d-itteddun ass n 13 akini ad turar la JSK, donc nettat akked l'Entente de Sétif, normalement. Nettat d l'Entente de Sétif. Umbeɛd la 18e journée ad turar ass 17 meɣres, neɣ reporté, winna n Belɛebbas, Belɛebbas JSK reporté. Ass wis 19 ad turar la JSK akked le Paradou, le 21 mars. Voilà, d wikini i d les matchs i d-yettrajun, bien sûr, la JSK akk temlilit-ines diɣenni, la CAF, ara d-yilin ass n 10 meɣres akini. Neḍmeɛ, xas akka c'est chargé le programme-ines, neḍmeɛ ad terbeḥ, ad taẓ.